marary manaraka indratsy za dokotera midira aingina anao ary mipitripetram-bonitsizako inao misaotra dokotera ya marary ino anao vajina marary vajinao marary aboazako azy oronanao ka marary oronanao marary aboazako azy tadinginao ka marary na hafahafa zegny aboazako azy fotinao ka marary na helavitry zegny za lany fagnaza aminao zegny na helavitry marary aminao aboazako azy parasankinanao ka marary anao mety tsy manasa tongotra anao lohako andro anao aboazahako azy sombotranao ka marary hafahafa ndraiky aretinanao zegny olo marary mandeha minato tsara karaha zegny aboazahako azy fifinao nagnino koa fifinao marokoroko aratsiagna anao fozy aboazako azy vorondonao ka nagny nararaka vorondonao hafahafa aretignanao tsara nisy olo karaha anao ty nandeha narary taminah takato na maro karazana aretiny marary aminao aboazako azy selikanao marary na helavitry marary aminao zegny fa lany fagnaza zegny marigny kony zegny aboazako azy hitananao ndraiky atoko akory ka tsy tany izy aboatanako azy vodinao osagnatry na helavitry loatry zegny azafady aminao fa za tsy mavita zegny ko tegna mariny safosafoely zegny sagnatry ny vava na helavitry loatry za tsy mavita ka nafosafoady tsary misy olo marary karaha anao mandeha minato efa mipadegré za alo miboaka anao ary ambele miboahagny anao ambele makadalaholo ambele izy ka magnano zegny ambela za tsara marary mankalefako alo miboaka atia sositry dokotera